Mae system arloesedd Caerdydd yn dod â phobl at ei gilydd i greu partneriaethau sy'n gallu arwain at ddarganfyddiadau gwych. Rydym wedi ymrwymo i dechnolegau'r dyfodol ac yn chwarae ein rhan yn CS Connected, clwstwr newydd o arbenigwyr Lled-ddargludyddion Cyfansawdd. Rydym yn recriwtio rhai o wyddonwyr gorau'r byd sydd ar sgiliau sydd eu hangen ar fyd diwydiant. Rydym yn datblygu'r lleoedd lle gall arloesedd dyfu. Bydd yn sefydliad Lled-ddargludyddion Cyfansawdd yn galluogi busnesau i fanteisio ar arbenigedd o radd flaenaf ynglŷn â dulliau creu, nodweddu a thechnoleg. Mae'r gefnogaeth gywir yn helpu'r sefydliad i dyfu. Rydym yn ychwanegu at bartneriaethau cydweithredol hir sefydlog i greu partneriaethau newydd ac yn creu menter ar y cyd gyda rhai o arweinwyr y byd ym maes diwydiant. Mae gennym galon Gymreig, ond mae ein gweledigaeth yn fyd-eang. Rydym yn chwarae ein rhan drwy ffurfio'r clwstwr cyntaf yn Ewrop ar gyfer arbenigedd Lled-ddargludyddion Cyfansawdd gan greu miloedd o swyddi. Dim ond drwy gydweithio ag eraill y gallwn dyfu. Ymunwch â ni yw cartref arloesedd.